Tibareka naashoboorora ngu okuruga omu mwaka gwa 1990 akozire ebintu bitari bimwe na bimwe eby'obuhingi n'oburiisa ebirimu okuriisa enjoki, okuriisa enkoko, okuhinga ebintu bitari bimwe na bimwe ebirimu enanaasi, otaireho n'ebijuma ebindi hamwe n'okuriisa ente. Ogu naagira ngu emirimo ye egi nemuhwera kutunga sente ezitari ahansi ya miriyoni kinaana buri mwaka ekimubaasiise kuheerera abaana be b'abaishiki abarikwingana mushanju okubahitsya aha rurengo rwa yunivasiti. Oihireho ekyo, naagira ngu abaasize kutungamu ebindi bintu nk'okwombeka enju ye omu maka gye omuri Bwikara Cell. Obwahati ogu nayenda obuyambi oburimu nka tractor otaireho na combine harvester otaireho n'ebindi byoma ebyakumuhwera kuta omurimo gwe aha mutindo ogw'ahaiguru. Egyo enju niinye naagyeteereire puraani nkaija nkagizimba n'abazimbi bangye. Esente ndikuziiha omu bitookye, esente ndikuziiha omu bicoori, tihariho ngu gavumenti narafunire looni omu gavumenti. Bampe turakita ahabw'okuba turakita tukagishaba. Tibareka naashoboorora ngu n'obu ataragiire haiguru omu by'okushoma akabaasa kukopa obwengye omu bahingi abandi ab'aha rurengo orw'ahaiguru omu ihanga eri otaireho n'aheeru y'eihanga ngu kandi eki kimuhwereire munonga okuhindura amagara gye hamwe n'ag'abantu be. Ogu yaashoboorora oku arikutunga miriyoni 40 buri sizoni okuruga omu bikaijo Miriyoni ikumi buri sizoni okuruga omu bicoori, miriyoni 20 buri sizoni okuruga omu bitookye, otaireho na miriyoni 12 okuruga omu mate g'ente. Ebikwija ebyo nimbaasa kwihamu miriyoni 40 oba 30. Ogu yaayehanangiriza abakyara okugyezaho kukwatanisa n'abashaija baabo omu mirimo etari emwe n'emwe ei barikukora kureebeka ngu eka yaatunguukira hamwe kandi n'abakyara tibaaza aho kushabiiriza abashaija baabo buri kamwe. Abakyara nimbateerera omuranga, mwebaiseho mureke kushabiiriza ki abashaija. Yaayongyera yaashoboorora na bimwe aha bintu ebi arikukora kureebeka ngu yaabaasa kurinda obuhangwa bw'ensi bwanyima y'okugira ngu okutaahirira ebicweka bitari bimwe na bimwe eby'okurinda obuhangwa bw'ensi omu kicweka eki ekya Kibaale nibigyenda nibyeyongyera.